Христос рождається. Славіте Його. Dnešnym temą jest Święty Wieczór. Opowiem wam, jak moja rodzina świętuje Święty Wieczór. Pójdźmy dalej. My kładamy kus sina na stół i na tym przykrywamy stół prystaralem. Przeważnie prystaralo jest białe, ale czasem jest czerwone. Kiedy moi rodzice byli młodzi w Polsce, oni wtrzymali taki zwyczaj, także oni postawili snopok solomy do kuta koło stoła, ale teraz pochnestem tot zwyczaj się zmienił i my postawimy solomę prosto na stół. I też my bierzemy horniatko, małe horniatko, sypamy zerno do horniatka i postawimy świeczkę do serediny. Zakля wieczerniamy, my myjemy się twarz i ruki dribinami i świeczoną wodą. Przy stoli my kładamy jeszcze jeden tanier dla tych, którzy od nas odeszli w naszej rodzinie i kiedy widzimy pierwszą gwiazdę w niebie, zaczynamy wieczerniać. Mama kładła med na naszych twarzach, żebyśmy byli słodki na nowy rok. Po wieczerii my śpiewamy dekotre kolядki, na przykład Nowa Radi Stala i Wowy Flejemi. Kiedy zostaje kus idła na naszych tanierach, my nie wyszmaramy idło na śmiecia, lem na dwór dla zwierząt. Wtedy my wszystko idziemy do cerkwy na służbę. Teraz pobesieduję o strawach. Większość tych straw są tradycyjne lemkijskie i są передane z pokolenia do pokolenia w mojej rodzinie. Choć są te któreśmy przyjęli. Te strawy nie mogą mieć молочne produkty i nijak nie może jeść mięsa. I trzeba spróbować przynajmniej kus każdej strawy. Pierwszą strawą jest pitpałcia z medem i czesnokiem. Każdy bierze się falat pitpałci i podaje tanier drugiemu, aż wszystkie mają. Na stole są kucia, holubki z chlebami i ryżem, grochy i kapusta, bobalki, smażona ryba, pierogi, borszcz z uszkami, krokiety z kapustą i chlebami, fizolia z suszonymi śliwkami, śledzy, ryba po grecku i juszka. No, tak się świętuje Święty Wieczór u nas. Ale teraz хочу was zwitać się. Czy wy macie inne zwyczaje, czy podobne? Napiszcie dole w komentarzach.